Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университетӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен Чӑваш Енри тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Тӑххӑрмӗш-вуннӑмӗш классенче вӗренекенсем 21 предметпа хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Ӑмӑрту нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче вӗҫленет. Ӗнерпе паян ачасем акӑлчан чӗлхипе олимпиадӑна хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш шкулта вӗренекен Мария Семенова тӗрлӗ конкурса, олимпиадӑна, конференцие хутшӑннине ҫирӗплетекен документсене, Хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене типтерлӗн упрать. Тӗрлӗ шайри ӑслӑлӑх ӑмӑртӑвӗсенче пӗрре мар ҫӗнтернӗ вӑл. Хальхинче те виҫӗ предметпа олимпиадӑна хутшӑнать. 30 ҫул ытла акӑлчан чӗлхине вӗрентекен Татьяна Клементьева Машӑна питӗ мухтать. Ӑна республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссене хутшӑнма хаваспах пулӑшать вӑл. Хӑйӗн вӗренекенӗсем ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗме пултарнишӗн чунтан савӑнать. Маша вӑл акӑлчан чӗлхине питӗ юратать. Пӗрремӗш кун ӗнер вӗсем ҫыру этапӗ пулнӑ ӗнтӗ. Унта вӗсем хӑйсен грамматика пӗлнине, ҫырма пӗлнине кӑтартнӑ. Питӗ йывӑр, ҫӑмӑл мар, конечно. И вӑл унта хӑйне пӗлӳлӗхне кӑтартма пултарнӑ. Паян вара ҫурри ытла ӗнтӗ вӑл ӗнер уже тухса ӳкнӗ вӗсем. А паян чи вӑйлисем юлнӑ. Вот ҫавсен хушшинче Маша та пур ӗнтӗ. Акӑлчан чӗлхине вӗренме ҫӑмӑл мар, тет Татьяна Петровна. Тӑрӑшнипе пӗрле пултарулӑхӗ те кирлӗ. Ку предмета юлашки вӑхӑтра нумайӑшӗ вӗренме тӑрӑшать иккен. Вӗсем ют чӗлхене интересленсе кӑмӑлпа вӗренеҫҫӗ. Килти ӗҫсене те яланах пурнӑҫласа килеҫҫӗ. Хальхи ачисем нумайрах интересленеҫҫӗ, вӗсен майсем те нумайрах интересленме акӑлчан чӗлхипеле. Ачисене тӗрӗс вӑхӑтра каламалла, ӑҫта мӗнле материал шырамаллине. И вара вӗсем питӗ интересленекеннисем, Маша пек ачисем, вӗсен майсем питӗ нумай. Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑна кашни вӗренӳ ҫулӗнчех йӗркелеҫҫӗ. Вӑл тӑватӑ тапхӑрпа. Пӗрремӗш шкулсенче, иккӗмӗш район, виҫҫӗмӗш регион, тӑваттӑмӗш Раҫҫей шайӗнче иртет. Хальхинче регион шайӗнчи олимпиадӑна 83 ача хутшӑнма тивӗҫнӗ. 46-шӗ тӗп хула ачисем, улттӑшӗ Ҫӗнӗ Шупашкартан, 31-шӗ районсемпе ытти хула ачисем. Сӑмах май, муниципалитет шайӗнче иртнӗ олимпиадӑна ҫиччӗ вунпӗрмӗш классенче вӗренекен 35 пин ытла ача хутшӑннӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ пӗлӗве математикӑпа тӗрӗсленӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.